Radang tenggorokan saat saya kena Omikron, sakitnya luar biasa. Rasanya di tenggorokan dipenuhi jarum. Untuk menelan ludah saja, sampai keluar keringat dingin. Sebelum mendapatkan obat dari dokter, saya diajarkan oleh seorang terapis untuk memijat titik yang ada di tangan selama 2 menit. Dan efeknya langsung terasa. Sakit saat menelan langsung berkurang. Halo, jumpa lagi dengan saya Billy Nurika. Di tangan kita ada titik mujarab yang bila kita stimulasi dengan pijat akupressure, reaksinya terbukti sangat ampuh mengatasi radang tenggorokan yang pernah saya alami saat kena Omikron. Selain radang tenggorokan, efek dari pijat akupressure ini juga dapat mengatasi batuk, flu, sinusitis, gangguan pencernaan seperti MAH dan GERD. Agar hasil pijat akupressure maksimal, ikuti cara saya melakukannya ya. Sebelum memijat, duduk di kursi dengan nyaman, jangan menyilangkan kaki. Titik yang akan kita pijat berada tepat di tengah jari telunjuk dan ibu jari. Kasih sedikit baby oil. Pijat menggunakan ibu jari dengan cara diputar. Putar balik. Maju mundur. Putar lagi. Putar balik lagi. Maju mundur. Sekali-sekali lakukan tekanan. Lepas, tekan, lepas. Putar lagi. Putar balik. Maju mundur. Putar lagi. Putar balik. Lakukan pijatan pada titik ini minimal 1,5 menit ya. Sekarang balikkan tangan, kita pijat titik yang sama dengan yang di atas pada telapak tangan. Dengan cara yang sama, minimal 30 detik. Maju mundur, tekan, putar, putar balik, maju mundur, tekan, lepas, tekan, lepas. Untuk satu tangan kita pijat selama 2 menit. Di bagian atas 1,5 menit, di bagian telapak tangan setengah menit. Itu minimal ya. Lakukan pijatan yang sama pada tangan satunya. Anda dapat lakukan pijatan pada titik itu 3-4 kali dalam sehari selama masalah yang Anda alami belum sembuh. Jangan lupa untuk memberi komentar, like, subscribe, dan share video ini ya. Sampai jumpa di video lainnya.